трясло сегодня и налоговиков, которым привели следы дела Насирова. Детективы НАБУ провели обыски в управлениях фискальной службы Харьковской, Полтавской и Днепропетровской областей. Информации очень немного. Светлана Шикера попыталась выяснить подробности. Охранник на входе в Главное управление фискальной службы в Харьковской области подтверждает, обыски сегодня были. Но здесь ничего не говорят о том, в какие отделы наведались детективы НАБУ и что унесли. Я не могу вам сказать информацию, потому что у меня на приказ руководства свыше. На своем сайте фискалы выложили короткую информацию, подтвердили, детективы НАБУ у них работали, но из подробностей только то, что конфликтных ситуаций не возникало. По неофициальной информации, визит детективов мог быть связан с недавним арестом бывшего главы ГФС Романа Насирова. В НАБУ это частично подтверждают. Пресс-секретарь рассказала, обыски проходили в рамках расследования газового дела нардепа Онищенко. Дані слідчі дії проводяться в рамках розслідування кримінального провадження щодо розтрати коштів, отриманих внаслідок видобутку та продажу газу, видобутого за договорами спільної діяльності з компанією «Укргазвидобування». Що іскали і що знайшли, поки тайне слідство, говорять в антикорупційному бюро. Наразі говорити про конкретних осіб фіскальних служб у цих регіонах ми не можемо через те, що про підозру поки що нікому з них не повідомлялося. Детективи НАБУ продовжують працювати. Обиски пройшли в управління ГФС трьох регіонів – в Харкові, Дніпрі і Полтаві. Світлана Шикера, Людмила Панасюк, Олександр Яновський. Подробності телеканал «Інтер. Харків».